meie sõidame siis warehouse'i. Warehouse on see suur laohoone, mis on täiesti meie oma. Meie maa teises otsas. Ja sinna, praegu me sellele mingisugust kasutust muud ei olegi, kui see, et me seal paneme ekstra mööblijuppe, millele me veel pole lahendust leidnud. Ja täna me oleme sinna järgi, siis me otsustasime oma voodi asukohta muuta. Ja kaks öökappi leidsime, mis sobivad nüüd selle uue voodi asukoha juurde. Ja need öökappid me toome seal ära ja värvime ära. Lapsed, kas te tahate minuga öökappe värvima hakata? Kui me öökappid ära toome, siis värvime. Okei, cool. Vaata need, kuidas ma sinu selle dresseri värvisin ära värviliseks. Ma saan teha öökappid, minu öökappid. Nightstand öökapp. Samamoodi ära värvida. Vanad omanikud kasutasid seda laohoonet savu kasvatamiseks, aga illegaalselt savu kasvatamiseks, kui Colorados on seda lubatud ka. Aga nendel polnud selleks luba, nii et nad tegid illegaalselt ja neil oli päris suur äri siin, nagu me teada saame naabrite käest juba. Aga meie, ei tea, mis meie sellega teeme. Üks päev tuleb sellel ise lähendis. Läheb värvi valikuks. Mul on, ma teen seda kõige lihtsama spray paintiga. Ja mul on igasuguseid huvitavaid värve siin. Et õnneks on kodus oma ehituspood nagu juba kokku kogutud. Et vaatame, mis see värvidega siis täna. Öökapid saab värvitud. One. Okay with these colors? Good job, guys. Need värvid? The blue. No, kaks värvi. Yeah, we're okay. Neli kihti panema, enne kui ma lõpuks avastasin, et midagi on selle värviga valesti või see lihtsalt on nii paha värv. Lõpuks ma läksin ikkagi selle värvi peale üle ja see tegi kahe kihid ja täiesti ilusaks kõik. Nii et pole küll see värv, mis ma tegelikult tahtsin, see teine oli natukene rohkem metallikas, sinine ja tumedam, aga see on selline hele ja ajab asja ära küll. Ma olen, miks ma seda odavad mööblit üldse ümber niimoodi värvida tahtsin on sellepärast, et ma mulle meeldi osta uusi asju ja uut mööblit lihtsalt. Mulle meeldi parem vanu asju ära kasutada, mis meil on, et taas kasutada ja asju ümber teha, see on minu teema. See teeb mind õnnelikumaks kui mingisugune Made in China crap, mis me ostaksime. Ja that's it. Nii et nüüd uksed ette. Ja saab nad tuppa ära panna.